Umfundi ka-grade 9 obebonakala enekamva eliqaqambileyo. Yes, I miss her a lot. uSimphiwe Sibeko beneshumi leminyaka kazange abuyele ekhaya emva kokuthunywa kwivenkile ekufutshane ngomhla wesibini ngoApril walonyaka. It was around about 5. Then I started ukufona only to find that ifoni yakhe iku-voicemail. Usuku emva koko umzimba wakhe wafunyanwa kufuphi nomgxobhozo wamanzi kude kufuphi nekhaya lakhe. Ayibonakali lore ekaba eliyena the way nale ka teng a lemetseng ka teng. Usapho owabizelwa kwindawo yexhwayelo usangqukulekile ngumbono omanyumnyezi. So re khone hore re bone ka diaparo re ke yena ngwana o lemetseng. I was crushed. Usapho lukaSimphiwe kunye nezinye iintsapho ezisibhozo ziye zatyelelwa. Utyelelo luvuse amanxeba umbuzo ngokuba nabanye abazali babengamaxhoba ezi zihelegu. You would have seen in this house that they are accusing their mother of witchcraft. They even poured hot water on her, which is very sad. Ngelixa kukhuthazwa amaxhoba aphumelela ubala kukwahlatywa ikhwelo kuluntu ngokubanzi lungakhwele ecingweni lubukele iziganeko zokuxhatshazwa kwamanina eli lizwe.